bagus kan. Nah sekarang kita buka yuk. Ini juga ada kita buka. Nah ini dia teman-teman, yang di belakangnya ini ada keriting-keriting seperti sampah. Dan ini ada kupingnya, kuping ada 2. Dan ini kalian nggak tahu kan ini apa? Ini namanya pita. Dan di sini ada mulutnya, lidahnya dia. Dan terus di sini ada tangannya. Di sini ada apa? Pink. Terus di sini ada matanya, tapi ada kayak bintang-bintang gitu. Mati ada bintang-bintang. Dan terus kalau ini pasti kalian tahu, ini adalah celembek. Dan ini ada sepatunya warna ungu dan ada putihnya. Nah sekarang kita selawin aja ya teman-teman. Aku pengen lihat ini selau gak ya. 1, 2, 3. Wow, selau. Tuh, coba bagian belakang. Wow, juga selau teman-teman. Coba kita bagian bututnya. Wow, selau. Dan naiknya kakinya, ini bukan kaki ya teman-teman, tapi ini seperti yang tadi aku bilang. Dan kupingnya. Wow. Dan kita coba pitanya ya. Wow, bagus mulut. Wow. Maaf, aku suaranya bukan kegedean, tapi aku lagi pilek sama agak batu ya teman-teman, maafin aku ya. Nah terus sini juga banyak ya. Aku dibeliin sama bunda sama ayah teman-teman. Tuh bagus kan, sama nggak kayak aku. Nah terus alisnya juga ada di sini. Nah yang squishy aku yang lama ada juga. Ya kita taruh dulu. Dan ini yang dibeliin bundaku juga di mana sih, di Season City. Kemarin aku pergi sama kakak Dinda, saudara aku juga, tapi saudara ayah sih, adiknya ayah aku, kakak Dinda sama kakak Rosa. Yang paling gede itu kakak Rosa. Kakak Rosa kakaknya, kalau kakak Dinda kakak adiknya. Nah, waktu itu aku sama kakak Dinda bilang, aku mau squishy. Terus aku udah turun ke pakai lift. Aku bilang, ayah aku mau squishy. Terus dibeliin squishy ini. Tapi ini nggak gitu selau. Kemarin ada lagi. Ini juga buat, bukan ganti lagi. Tapi. Dan yang kedua ada ini bebek. Selau sih, tapi ini udah itu apa sih, robek atau apa gitu. Kalau ricis kan kalau dipencet kenceng dia nggak itu apa sih, nggak robek. Ini robek. Tapi ini aku udah nggak pakai lagi. Nah terus yang ketiga adalah yang ini.
itu apa kolong sama T ini, tapi nggak itu bolong yang kan, tapi nggak lihat. Bundaku itu pegang keras sama aku, jadi ya robek. Nah teman-teman, sudah saja ya untuk hari ini. Nah jangan lupa subscribe ya di tombol ini teman-teman. Dah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentang laki-laki Rana seru dan menyenangkan.